þokkalega þróttur með spilamennskunni í dag, þróttur nú stig? Jú, ég er öfugt við það kannski, þannig að slæma kafla sem við lentum í, þar sem við töpum á móti, stórt á móti Stjörnunni og Fjölni til að mynda. Ég öfugt við þann tíma, svo það sem við sýndum í dag, ég bara fyrst og síðan bara stoltur af strákunum. Vegna þess að við setjum inn góða frammistöðu og mér fannst við hafa tekið stórt þroskaskref í þessu slæmu kafla sem bara styrkir okkur til lengri tíma. Og ég get sagt að við getum svo sannarlega byggt á þessa framstöðu. Hvað var þeim skildað í dag? Bara gæði, Valur er náttúrulega bara ógeðslega gott lið og það erfitt við á að eiga hérna á rennandi blautu grasinu þegar þeir finna svona sinn gír. En mér fannst við þrátt verið að hafa lent undir bræðast ofboðslega vel við og settum Val á þeirra heimavindi undir mikla pressu. Og ég hafði það tilfinningunni að við hefði náð inn marki hérna að því að við fengum svo sannlega færin til þess, þá hefðum við getað búið til einhverja stemningu hérna síðustu tíu mínútur og jafnvel tekið eitthvað meira en jafnvel byggjum út úr þessu leik. Sera Vítsa fór út að í hálfleikið þar, hvað var hann honum? Hann var tæpur fyrir hann að leik og náði ekki almennilega að tengja varnarlega og það eina rétt að vitið upp á varnabalansi var bara hreinlega að kippa honum út af. Hvað með framhaldið ykkur, hvernig horfir þetta við? Ennþá í fjórðarsætinu, hvert er markmiðið úr tímabilið? Sko, eins og ég segi, fyrst og síðast verðum við bara að horfa í það að við erum nýlegar í þessari deild og erum að reyna að bæta okkur og búa til gott lið og við erum á rosalega góðri leið með það og ég held að út af þessum slæma kafla sem við fórum í gegnum núna, mánuð, þá höfum við lært ofboðslega mikið og ég held við höfum sýnt það í dag, við höfum þroskast og það er bara fyrst og síðast það sem ég vill gera liðið mitt betra og betra og við séum bara alvöru lið í þessari deild og það held ég fyrst og síðast að við séum að góru leið með. Segjum að þroskast meinar það með að halda haus þegar ég lendi undir þessu? Já, til að mynda, það er stórt þroskamerki að brotningi og bogna þegar við fáum okkur mark á móti jafngóðu liði og Valurinn. Mér fannst við til að myndi setna áleik bregðast ofboðslega vel við og komum bara flottir inn og ég er bara stoltur af strákunum í dag. Okay, takk.